Vinaka na vakarorogo tu mai na mataka nikua, ni rogo ni veivakamarautaki kei Misa Lopo. Ni yadra ni sa bula vinaka na sere qo ni sa na dua tiko kina na vakarorogo tu mai. Tu na sele, tu na sele. Ni sa bula, o yau Mister Ben. Kei Lopo. Namaki keirau ena veimataka Moniti ki na Vakaraubuka mai na 6 ki na 9 ena Bula FM. Ni sa bula vinaka, sa i koya oqo na vakaleleka ni noda itukutuku. Era sa okati e 140 na sotia ena noda vanua me ra veivuke vua na tabacakacaka ni ovisa ena vuku ni veivaqaqai ka vakayacori tiko me baleta eso na lewe ni vanua era via vakauqeta tiko na tiko yavavala. E tukuna o Kanala Sitiveni Qiliho na Land Force Commander ni vakatulewa oqo ena vuku ni nodratou itavi na mataivalu ni noda vanua me vaka e vakamatatataki tu ena yavu ni vakavulewa. Era lewe 63 taucoko na iwiliwili ni lewe ni vanua era sa beitaki ena vuku ni tikina oqo ka tauri rawa ni ra cavutu mai Ra kei so mai Nadroga. E sa mai mate e dua na marama yabaki 22 ni oti na nona oka ena dua na vakacalaka ena mataka edaidai ena wavu mai Balenakula mai Sabeto. E tauri e dua na itukutuku ni motoka ka draivataka tiko e dua na tagane yabaki 26 e dri tani mai gaunisala ena vuku ni kena a vakabuawataka na nona rai na cina ni motoka ka gole tiko mai ena yasana kadua. Na motoka ka gole tiko mai ena yasana kadua e draivataka tiko e dua na tagane yabaki 30 ka vodo tiko mai kina na watina, na luvedrau yabaki 5 kei na rua tale na marama, ka dua vei rau na marama oya a mai mate ena vuku ni mavoa bibi ka yaco vua. Ia e se vakacago tiko ena gauna oqo na veivaqaqai ni ovisa. Dua na itukutuku ka tauri rawa mai vei Mosese Bulitavo, e dua ka lewena tiko na ito ni veisaqa, ni na kerea na nona vakacegu kevaka e sega ni dua na macala ena soli yani me baleta na nodratou valenivolavola. Vosa tiko mai Labasa o Bulitavo ena FBC News ka kerea tiko me na vakayacori e dua na veivaqaqai ena veika e volai tu ena ripote kei ira na okati ena ripote oqo. Na ripote oqo e talevi tiko kina na veiqaravi ni valenivolavola ni to ni veisaqa ka mai vakavurea tiko na duidui ena vukudra na lewe ni palimedi ena isoqosoqo na SODELPA. Sagai tiko me tauri rawa na nona ivakamacala o Ro Teimumu Kepa. Ki na qito, eratou sa vakanamata tiko na timi ni Vodafone Flying Fijians ena sotasota ni vuravura na Rugby World Cup. E sa vo ga e rua na siga me na digitaka kina na nona timi o John McKee na dauniveivakatavulici ni timi. Dina mada ga ni se sega ni se vakadeitaki na yacadra na 30 na cauravou, 31 na cauravou ni vosota, ia e dua na dauqito ka sa soli rawa tiko na yacana me na liutaka na timi, oya o Akapusi Qera. Mai cava e keri na vakaleleka ni noda itukutuku, ni vakacegu vinaka. Io, ni vakarorogo tiko mai ena Radio Fiji One, totoka tu na draki ena gauna nikua, nuitaki ni o ni na duavata tiko mai ena noda gauna oqo, me yacova na 2 ena noqu veiqaravi ena sigalevu nikua. Ni sa bula vinaka, o yau o Nai Kamanalagi, namaki au ena veimataka mai na 9 ki na 2 ena veisigalevu mai na Moniti ki na Vakaraubuka ena Radio Fiji One, na domo i Viti, voqa ni veiyanuyanu.